Balerong Group Jakarta mempersembahkan sebuah bidaran Minang berjudul Pitaruah Ayah. Disusun dan disampaikan sendiri oleh Angku Yus Datuak Parpatiah. Pemberitahuan, agar Anda selalu mendapatkan video terbaru dari channel ini. Sebelumnya silakan tekan tulisan subscribe yang berwarna merah, tanda like, dan ikon lonceng di bawah ini. Terima kasih. Pesan-pesan kaset ini khusus diperuntukkan buat anak kemenakanku, generasi remaja Minangkabau. Semoga ada manfaatnya. Harapan kami, atas segala kekhilafan dan kekurangan, mohon diberi maaf yang sebesar-besarnya. Terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. O nak kanduang sibiran tulang, buah hati limpo bakuruang, ubek jariah palarai damam, sidingin tampa di kapalo. Kamari-mari melah duduak, ado rundiangan yah sampaikan. Kalau diliek dipandangi nak, dicaliak umua nan tapakai, badan ayah baransua tuo, kini manjalang 60. Hari patang mantari turun, awan di barat merah sago, malam nan tidak lamo lai. Nyampang tibo saruan Allah, aja sampai capek paminto, umua lah tibo di jangkoan. Tabuah digua tigo-tigo, badan baganjua baliak pulang, ka tampek asa mulo jadi, suruik ka tanah nan sabingkah. Badarun aia pamandian, balasia bunyi cabiak kapan, dikocong dikabek limo, cukuik satanggi aia bungo. Bararak tandu ka surau, tibo di surau dibujuakan, mairiang salat ampek takbir. Kini manuju ka pusaro, iyo ka pandam pakuburan, tagolek di liang lahat, tanah sakapa bapakalang, mahereang madok kabilat. Di bateh papan nan sahalai, badoro tanah panimbunan, tatagak mejan nan duo, manyalo jiluang itam, doa dibaco pangabisan. Tujuah langkah mayik dikubua nak, datang malaikat pi batanyo. Tapi jangankan tanyo ka tajawab, usah dakwa ka tabandiang, utang ka anak nan takana, kasiah tagayang alun sampai. Jokok basuo nan bak nantun nak, taradok pusako ka bajawek ataupun warih ka dibagi, usah diarok dari ayah. Sabab baalah dek baitu. Salamo dunia ditunggu, ayah diseso parasaian, gilo diarak-arak untuang. Tapi ka ganti ameh bak di urang, timbalan pitih nan babilang. Hanyo pitaruah batinggakan, banamo pitaruah ayah. Itulah tando kasiah sayang, utang nan nyato pado anak, kini-kini ayah lansaikan. Dangakan malah anak kanduang, simakkan bana nyato-nyato. Satitiak usah lupokan, sabarih janganlah ilang. Ganggam arek pacikkan taguah, siang ambiaklah ka patungkek, kok malam jadikan suluah, pidoman patang jo pagi. Takalo maso daulunyo, awa mulo insan ka layia, bundo di dalam pasawangan, sadang dilamun-lamun ombak. Angin badai lawik manggilo, kilek patuih ujan basabuang, kalam nan bukan alang-alang. Lua ka Allah pagantuangan, indak ka mano ka manggapai. Dek lamo lambek badayuang, sapueh-pueh panangguangan, sampailah juo di kualo. Tali turun sauah dibuang, kapa marapek di tapian, balabuah surang pasisianyo. Sawajah kapado urang nantun nak, mandi darah sakujua badan. Kakinyo malajang-lajang, taganggam tangan nan duo, bunyi pakiak sapanuah kampuang, cando pandeka dapek lawan. O buyuang kuang nak tahu, itulah anak manusia nan layia ka bumi Allah nangko, layia sarato jo untuangnyo. Adopun tujuan mukasuiknyo mangko jo darah samo tibo. Sirah hati pakek pangana, lambang barani lahia batin, indak manaruah gamang takuik. Mangapa tangan suok kida mandongkak manyipak-nyipak? Itu makna urang bagak, medan galanggang nan nyo hadang, cakak nan tidak kunjuang damai. Pakiak bukan sumbarang pakiak. Sorak kumando dilewakan ibaraik badia jo mariam, tando nagari dalam parang. Mako, pado hakikatnyo, nak, hiduik adolah parjuangan. Dan satiok parjuangan bakandak manang, kamanangan janjang ka istana manuju kurisi dipartuan. Sasungguahnyo manusia adolah rajo. Badaulat di muko bumi, Allah bana nan manobatkan, "Inni ja'ilun fil ardi khalifah." Untuak itu, ayah pasankan, nak, usah manjadi rajo kalah, nan bajalan manakua-nakua, mangecek tatagun-tagun, hilang banso punah martabat, manambah gantang patanakan, manyamak dalam nagari. Kalau waang nak tahu juo, nak, iduik nangko indaklah lamo, dunia hanyo sakijok mato. Caliaklah contoh jo ibaraik. Maso lahia disonsong abang, mati dianta dek sumbayang. Antaro abang jo sumbayang, di sinan kamat dibacokan, hinggo itulah jatah umua. Bakato Muhammad Iqbal, apolah kato dek baliau, "Umur bukan ukuran masa, hidup tidak takaran zaman. Sehari singa di rimba, 1000 tahun bagi si domba." Makna manjadi singo nak bukan manggadang bakato dareh, bakitabullah di tangan, kandak bak janyo awak surang. Indak, nak. Bukan baitu falsafahnyo. Tapi bialah satahun jaguang, pagunokan maso nan pendek, bapacu marabuik buko, mambuek amal kabaikan. Baguno ka diri surang, tapakai di masyarakat, manfaat salingkuang alam. Untuak apo panjang bajelo hinggo batungkek saluang api, kalau awak kiliran tangan masak lacuik makan parentah? Kok kunun pulo kuma bamiang manggata di dalam kampuang, cilako iduik tu namonyo. Salampih nan daripado itu, umua bukan sabateh kubua, iduik bukan salacuik abih. Tapi ado iduik sasudah iduik, panjang nan tidak kaujuangan nak, itulah iduik di akhirat, kamari tujuan sabananyo. Takalo insan di alam roh, janji lah sudah tapabuek, batimbang muluik dengan Allah, makhluk ka taat ka Khaliknyo. Kito mamacik tali kamba nak, usahkan dua tagang salampih, dunia akhirat satimbangan. Nyampang kok putuih kaduonyo, sinan ka hanyuik handam karam. Kini dirintang angan-angan, isuak diseso panyasalan. Di dunia rintang jo ratok, di akhirat gilo jo gagau, kalamlah jalan ka sarugo. Mangana sakah nan bak kian nak, ayah bapasan bawasiat. Rantangkan banang ka langik, hubuangkan diri jo Tuhan. Jalin kulindan ateh bumi, paharek buhua jo manusia. Hablum minallah wa hablum minannas. Itulah cancang nan duo sagaragai, kapa nan duo salabuhan, samo di awak kaduonyo. Mano nak kanduang janyo ayah, ijan lah bosan mandangakan, mangecek indak ka lamo, taga dek seso manyimpannyo. Jikok anak arih mamandang, simak jo dalia mato batin. Adopun tubuah manusia tarbangun dari tigo runggo. Partamo runggo di ateh, kaduo runggo di tangah, katigo runggo di bawah. Nan dimukasuik jo runggo ateh, iyolah ruang di kapalo bakandak isi pangatahuan. Ibaraik dinamo masin kapa, ulu tanago baliang-baliang, pambalah aia di lautan. Tasabuik runggo di tangah, yaitu dado rumpun hati, sangka iman lubuak agamo. Ikolah pidoman jurumudi ka ganti kompas di nangkodoh, jan sampai sasek palayaran, hilang tujuan tanah tapi. Salorong runggo di bawah nak, paruik nan mintak dikanyangkan, umpamo paraka tampek barang. Tansano muatan kosong, alamaik oleang jalan kapa, dihampeh ombak jo galombang, manantang karam tak batumpak. Atau kalau lah buliah ayah misakan kapado alam Minangkabau, tardiri dari tigo luak. Partamo luak nan tuo, lambang kuciang warnonyo kuniang. Kuciang itu binatang lihai, tinggi pangaruah, bawibawa, kuniang partando kamanangan. Tujuannyo, urang cadiak adikuasa, sumber ilmu pangatahuan, sains teknologi kato urang kini. Kaduo luak nan tangah, simbol sirah harimau campo, barani karano bana hukum nan tidak makan bandiang banamo parentah syarak. Calak alah tajam pun ado, tingga dek bawa manyampaikan. Adat alah syarak pun ado, tingga dek awak mamakaikan. Moral spiritual istilah baru. Nan katigo nak luak nan bunsu, corak itam lambangnyo kambiang. Rila jo saba bausawo, rumpuik nan indak pandang daun. Dek padi mangko manjadi, dek ameh mangkonyo kameh. Mangecek iyo jo pitih, bajalan tantu jo kain, karajo tantu jo nasi. Ekonomi baso canggihnyo. Itulah tali sahalai pilin tigo, tungku nan tigo sajarangan. Kok waang nak samparono, nak manjadi urang baharago, sadundun jasmani jo rohani, dunia dapek akhirat buliah. Mako sarekkan kapalo jo pangatahuan, panuahkan dado jo ugamo, gasaklah paruik jo arato. Di ateh tungku nan tigo, sinan tajarang kahidupan. Masak hakikat manusia, insan nan kamil sabatangnyo. Tapi usah senjang barek sabalah, nak rumik naraco manimbangnyo. Kok cadiak sajo ka dipanggakkan, iduik bansaik tangan di bawah, tagigik lidah bapituah. Ameh urai nan sambuakan, yuang loyang lah juo kecek urang. Tapek bak bunyi buah pantun. Kok rintiak bana kalau deta, lakek talilik di kapalo. Kok cadiak bana kalau suka, kecek taimpik di nan kayo. Baitu pun awak binguang maraso cadiak, kecek indak bakurunciangan, disangko pitih pasak lidah, sombong takabua muaronyo. Geliang bak geliang siriah rareh, indak tahu tampuak lah layua, lonjak bak lonjak labu anyuik, isi gaca ampo di dalam, mahajan tuah rang namokan. Di baliak nan daripado itu nak, kok di ateh isi lah panuah, cadiak alah pandai pun iyo, nan di bawah muatan sarek, pitih sambuah bando malimpah. Tapi pasak di tangah kok nyo lungga, iman goyang agamo tipih, hilang pidoman ka pawasi. Andaknyo, kok kayo suko dimakan, ringan tangan manolong urang, rajin basakaik basidakah. Kok tumbuah awak urang cadiak, kusuik sato lah manyalasai, karuah baringan mampajaniah, maha cacek murah nasihat, sinan nagari mangko aman. Mako dari itu nak, satiok kakok ka diawai, rundiang sapatah ka disabuik, buleklah bana kato ati sasuai dalam kiro-kiro, naiakkan dulu ka taraju, caliak timbangan hukum syarak, lai koh dalam rida Allah. Itulah naraco nan tak paliang nak, sarato bungka nan piawai, indak bakicuah salamonyo. Anak kanduang balahan nyawo, jarek samato ayah bundo, putuih tak jua ka diuleh. Sapihak ka badan diri ayah, urang nan bukan cadiak pandai. Ilimu kurang, sikola tangguang, mangaji tak sampai katam, rumiklah ayah babarito. Ndak mungkin si bisu ka banyanyi, mustahil si lumpuah ka manari, baa rang buto ka mambimbiang. Hanyo dek sungguah rajin manyimak, dari alam dapek baguru, di sinan tibo pangajian. Mari, to cari rasionyo. Dibalun sabalun kuku, dikambang saleba alam, alam takambang jadi guru, bumi jo langik ado di dalam. Kini nak ayah curai, ayah papakan tuah cilako nan talukih, dicaliak jo mato batin, diambiak ka ujuik paham, sinan ka saiah maknanyo. Ado ampek suruhan, ampek tagah nak. Nan partamo, iduiklah bak rumpun aua, usah dicontoh bak tibarau. Nan kaduo, tiru baringin tangah padang, jauahkan sipaik bak kiambang. Nan katigo, simaklah anau dalam rimbo, pantangkan jadi bio-bio. Dan nan kaampek, jadilah sarupo paku, ijan saroman jo bindadu. Baa takahnyo rumpun aua ataupun talang buluah bambu. Nyampang tumbuah di tampek lereng, tanah suko tabiang mamuji. Kok indaklah urek nan mamungkuang, taban badoro sadionyo. Bukik pun indak taseso, lurah di bawah kalinduangan, gagang manjelo dapek junjuang. Maso rabuang carian urang, kok gadang banyak manfaat, lah tuo paguno juo. Baitu sipaik ka dipakai nak. Di mano pun bumi dipijak, bia di kampuang atau di rantau, mambao rahmat ka urang banyak. Pandai-pandai jo masyarakaik, tahu-tahu maninggang raso, usah pamaha takuik rugi. Kok mangecek maagak-agak, pikiakan tiok ka bakato, tapi usah katokan nan tapikia. Sabab luko di pisau tampak darah nak, duo tigo taweh panawa, sanang nan tidak tampek bakeh. Tapi luko di lidah sulik ubeknyo, mandanyuik ka ubun-ubun, manggaga ka rangkai hati. Di lua mungkin tak bakasan, di dalam manaruah kasam. Nan bak kain dimakan ngangek, lipek patahnyo tak barubah, dikambang nyanyai tiok ragi. Bak kato-kato urang tuo ko, kaki tataruang inai padahannyo, kok muluik nan taloncek ameh tantangannyo. Salain nan daripado itu, satinggi-tinggi batang batuang, pucuaknyo runduak ka bawah, manyilau bumi tampek tumbuah, guno nan tidak talupokan. Sambia babisiak bakeh rabuang, kok sampai kalian gadang isuak, usah lupokan jaso tanah, tahu mambaleh budi baiak. Lamahnyo pulo ka dikatokan, maliwak diputa angin, manggerai dipupuik ribuik. Bak cando-cando ka tumbang, jangan ka patah ratak tido. Tapi tibo tapaso inyo kareh, bisa malantiang ka udaro, indak siapo ka manahan. Satiok rueh basambilu, tiok buku bamatan pulo, langkuak jo duri jo miangnyo. Namun tabungkuih dalam kalupak, dari lua tak nampak rupo. Aratinyo, samantang awak di ateh, usah panden palabiak dado, uju takabua tu namonyo. Balarang bana di ugamo nak, tacacek sapanjang adaik. Urang iduik banyak batuah, urang mati banyak kiramaik, lauik sati rantau babegu, taluaknyo baranjau pulo. Ikhlas-ikhlas kalau manolong, suko-suko kalau baragiah, mahamun sakali jangan. Sabaliaknyo, usah palupokan jaso urang. Walau sahaluih bijo bayam, gadang paedah mampaatnyo. Pamaaf, saba jo rila, habihkan dandam kasumat. Bia urang baniaik buruak, awak babudi baiak juo. Pakaikan bana tu nak kanduang, usah dicayah dilengahkan. Itu tantang buluah jo bambu. Baalah pulo jo tibarau, cubo ang danga ang simakkan, nak dapek paham makimahnyo. Iduik tibarau barumpun-rumpun, batangnyo barueh-rueh, badaun panjang bakalupak. Kalau dipandang dari jauah, saroman bana bantuak tabu. Tapi dimamah haram baraia, raso amba indak batantu, pangicuah gadang mukironyo. Taro ketek sabantuak jaguang, disilau indak babuah, bungo sahalai tak manaruah. Kalau inyo tumbuah di lereng atau di tanah katinggian, sinan tabukak rasionyo. Barambuih angin ka mudiak, tibarau madok ka mudiak. Kok bakisa arah ka ilia, inyo baputa kian pulo. Nyampang ditumpu dari ateh, lah sato maangguak-angguak, urang diam inyo marumuak. Kian iyo, kamari iyo, lawan jo kawan samo iyo, pendeknyo sagalo iyo, indak ado nan tidak iyo. Tibo Golkar, lah masuak Golkar. Urang P3, inyo P3, kampanye PDI paliang di muko. Indak bapandirian. A kasudahannyo, jadi antimun bungkuak, masuak karanjang tak baetong, kok pai indak manukuak, pulang indak maluak-i, arago bara diri awak. Di dalam bahaso nasional, tapeklah kok dikatokan bahwa inilah lambang kepalsuan, penuh kepura-puraan, tanpa motivasi dan munafik, sulik dipercaya. Awak ko musti jujur, nak. Kok indak, katokan indak, kok lai, tunjuakkan lai. Usah takah-takah sipuluik, alun ditanak lah badarai, manipu diri sandiri. Lagak bakcando urang kayo, mangecek pantang di bawah. Baa ganiang, baalah mantiak, perak basapuah di jarinyo, sarawa bagantiak juo. Padohal baju basalang balagakkan juo. Tiok ka lapau, tiok utang, cah bon, cah pinjaman, sakali indak babayaran, ditunggu urang di ariaknyo. Anak cacak tabang ka bentiang, tibo di bentiang makan padi, awak rancak kupiah teliang, diresek saku tak barisi. Jauahkan bana nan panantun nak, hongih kecek urang kampuang, bagunjiang urang suok kida. Ado pulo nyanso urang cadiak, manggaleh inyo nan santiang, impor ekspor buah tutuanyo, bursa efek nan tahu bana, paisok kawan disantuangnyo. Jo ugamo inyo nan paham, nahu sarah mantiak ma'ani, tafsir Khazin Imam Ghazali, ka surau tiok ari rayo. Jo pulitik tahu dahulu, sajak nan dari Orde Baru, soal KB jo pambangunan, sampai ka Irak ka Bosnia, ulu nuklir tanago atom, Amerika sayan juo. Awak bagak juaro balai, sihia jo gayuang ilmu batin, kumpu karate silek tuo, sadonyo putuih di baliau, digaregak layua sunguiknyo. Kok ota soal baburu pulo, anjiangnyo paliang batuah. Lupak gerai nan itam kulik, dado lapang jangkia tagantuang, pinang-pinang bapaneh pulo. Sambilan bukik kajarannyo, ka kandiak ka kijang namuah, lah tigo liang kanai sayang, ka bangkai sakali balun. Baitu pun nak, ado mangaku santiang jo adat. Pantun papatah maiya bana, luak tigo lareh nan duo, kato ampek undang 12, pecahan undang 20. Di malek inyo lah nampak, kamih manitah pasambahan, ayam kinantan di galanggang. Tapi parangai bacilapuik, tibo kusuik maenjo-enjo, datang karuah mangundak-undak, barundiang nak manang surang, mupakat pantang mangalah, bakato indak basapinah. Nan sahandak sabuliahnyo nak. Kok iyo awak urang cadiak, cadiaknyo bisa tapakai. Kok awak urang indak tahu, usah bapurak-purak tahu. Ikolah nan dikatokan dek Kongfucu, orang yang paling bodoh ialah orang yang tidak tahu bahwa dia tidak tahu. Urang nan tahu baraso inyo indak tahu, iko bisa dibaritahu. Tapi nan susah nak, indak sadar kalau nyo pandia, iko panyakik abih ubek, tunggu mananti ajalulah. Sipaik cadiak tak dapek dituruikkan, bodoh tak bisa diajari, itulah sipaik cilako, buangkan bana jauah-jauah nak, usah ditiru dituladan. Akhirnyo caliaklah pulo kayu gadang baringin di tangah padang. Baurek cukam ka tanah, jauah taunjam ka pitalo, panuahlah bumi di rumpunnyo. Dek gampo indak tabokekkan, dek badai alun ka taoliang, konolah goyang angin lalu. Taguah jo pandirian, istiqamah dalam tauhid, berprinsip, tegar dan kokoh. Kalau yakin tumbuah di paham, sajangka duduak tak bakisa, satampok tagak tak bapaliang. Walau baalah pujuak rayu, haram kuniang karano kunyik, pantang lamak ulah dek santan. Rugi jo pitih ndak ditumang nak, jariah payah pasa biaso. Tapi jan diagu martabat urang. Lompek salompek ambua tibo, indak baserap kato duo, tak iduik mati pun jadi. Kayu baringin bapucuak cewang ka langik, tinggi malepai awan biru, pidoman musafir lalu. Daun rimbun buliah bataduah, bakeh balinduang kaujanan, paneh ka ganti payuang panji. Ureknyo tampek baselo, batang nan gadang ka sandaran, dahan nan rampak ka bagantuang. Aratinyo panutan di masyarakat. Cadiak ka bakeh rang batanyo, kayo ka tampek rang batenggang, bagak tumpuan ka mangadu. Satitiak katonyo dilawikkan, garak jo garik jadi contoh, sipaik kasuri jo tuladan, sumarak urang di nagari. Peduli dengan lingkungan, baitu ungkapan maso kini. Sungguah pun baringin tinggi manjulang, tapi tingginyo manunggawi, bukan maimpok nan di bawah. Walau gadangnyo tabirumbun, gadang manenggang ka nan ketek, urang nan indak takuik talendo. Itulah sipaik pamimpin nak. Samantang bapisau tajam, indak sumbarang dirawikkan doh. Jikok manembak baalamat, jaleh sasaran makan pelor. Tapi kalau daram ateh lanyau ka bawah, karusuak siku bamain ka muko manggadang sipak, atau marunciang juo nan barawik, lah nyato lurah tak babatu, malasau sajo dari ateh, bukanlah sipaik dek baringin nak. Ingeklah, apobilo kayu lah rabah, baa banalah ka gadangnyo, batang lapuak, daun karegek, usah diarok ka bapucuak, antah tindawan ka bungonyo. buah nan lamo hilang laleh, jo loncek-loncek ka batonggok, urang mancibia bakuliliang, tangguanglah doso salamo ko. Pahamkan bana tu nak kanduang, ubek makan pantangan tikan, nak jauah bala jo panyakik. Nan tadi baringin tangah padang, baa pulo nasib kiambang? Jikok kiambang ka dibaco, itulah samalang-malang untuang nak. Iduiknyo manyisiah-nyisiah, kok inggok manapi-napi, ka tangah takuik dek galombang. Lai baurek indak cukam, tajuntai kapalang turun. Walaupun tumbuah di aia, tapi tarandam-randamnyo tak basah, tarapuang-rapuangnyo tak anyuik. Biduak lalu awak basibak, dek angin badan batundo, kok kunun riak maampehkan. Kiambang adolah simbol manusia rapuah, lamah darah, bamental loyo. Sadangkan iduik ko parsaingan nak. Parang ganas medannyo kejam, tekad mambatu nan utamo, mansiu nomor kaduo. Ragu-ragu dalam basikap, bimbang satiok kaputusan, alamaik awak mati satokok, lah kalah sabalun parang. Urang panggamang mati jatuah nak, urang pandingin mati anyuik, takuik jo bayang-bayang surang. Dek sabab karano itu, yakin-yakin jo pandirian. Jan bak payuang tagajai pasak, co alang-alang lamah bingkai, sasiuik angin mandatang, sasambua ringai manimpo, awak lah kucuik mati aka. Tapi naiakkan panji-panji anjuang, bangkikkan Nur Muhammad, kipehlah baro tungku batin. Sakali masuak ka galanggang, pantangkan babaliak pulang. Patah sayok batungkek paruah, lagu nan usah tabangkalai, cilako ayam di sabuangan. Jikok sapancuang alun putuih, kalau salangkah indak sampai, kini gagal bisuak ulangi. Dibaliak-baliak bak mamanggang, barunyo masak lua dalam, diulang-ulang bak manyapuah, sinan ka tampak kumileknyo. Sabab kegagalan adalah sukses yang tertunda, baitu kecek cadiak pandai. Simaklah pulo anau di rimbo nak. Tumbuah tak ragu urang tanam, barabuik sigai nak mamanjek, indak suatu nan tabuang. Batangnyo manganduang sagu, mungkanan urang sanagari, jo kudo-kudo malamakkan. Ruyuang diambiak ka pincuran, kok dikabuang dibalah-balah, elok ka kasau jo ka lantai, ka paga nan rancak bana. Daun nan tuo jadi atok, nan pucuak ka daun rokok, lidih disusun jadi sapu. Ijuaknyo elok tatali, saga pun banyak kagunoan. Buah lamak nironyo manih, dimasak jadilah gulo, diparam tuak namonyo, kok rasan itulah cuko. Sampai pun ka miang palapahnyo, tapakai ka raguak api. Sabalun datang kewe jo ronson, catu dakeh urang namokan. Sungguahpun awak urang batuah, banso anau indak takabua, sipaik sombong jauah sakali. Tagaknyo manjauah-jauah, indak mamiliah tampek tumbuah. Di bukik, di lurah dalam, di nan lereang atau nan data, bia di gurun tanah lakuang, inyo basanang ati juo. Daunnyo ndak rampak bana, kok gugua silaro tuo, jatuah balungguak ka rumpunnyo, indak tagaduah kiri kanan. Sangkano manusia mancontoh anau nak, batang sampia namo asiangnyo, pastilah nagari aman, kampuang santoso, gemah ripah loh jinawi, bareh murah tanam manjadi. Itulah masyarakat nan adil makmur di bawah ampun rida Allah. Mako tacapailah nagari nan baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Sabab alah dek baitu nak, satiok urang bapancarian, mampunyoi padok surang-surang, tak ado istilah pangangguran. Tatimbun jurang kamiskinan, hilanglah bingik ka nan kayo, kecemburuan sosial kato urang kini. Sadonyo berpotensi, sadonyo aktif produktif. Nan buto pambuih lasuang, nan pakak palapeh badian, lumpuah panggaro ayam, nan binguang suruah-suruahan. Inilah sumber daya manusia, modal utama pambangunan, baitu pamimpin mangatokan. Niro ndak buliah sombong ka lidih, kok indaklah karajo sapu, batumpuak sarok di laman. Walau hanyo miang palapah, usah dileceh diremehkan, sabab dek rabuak ka iduik api, sanggup mambaka rimbo rayo. Mako, kalau lah sampai tak baguno nak, ilia santai mudiak bamain, lah gadang bagendong juo, iduik bagantuang ka rang gaek, malulah awak bakeh anau, kuranglah pulo dari sampia. Inok manuangkan tu nak kanduang, bao bapikia dalam-dalam. Kaba baraliah inyo lai, sungguah baraliah sinan juo dikaji tantang bio-bio. Nan dikatokan bio-bio nak bagagang mamanjek samak, biaso tumbuah di baluka, roman saujuik kacang paga. Buahnyo baduyun-duyun, kulik bakilek kuniang ameh, haluih bak bulu anak kuciang. Itulah miang sabananyo.